Amado como un cebo, que me recuerda a un mojico. Lo que mañurgo si no bebo. Corazón, mitad de coca y de caballo. ¿Cómo te atrevas a decir que estás de mono, de machaco? Mi corazón, acorazado como un gallo, no necesitas saber. Quedarme tan parado y todo junto por tener esta cabeza en otro lado. Y por hablar o por callarme demasiado, por robarme esa canción que ya te había regalado. Mi corazón, que tú sabrás dónde lo pones. Los cojones, mi corazón, como una lata de cerveza, que te la bebes al final, le das patadas sin pensar que me desquician la cabeza. Joder, qué puta sorpresa. Bienvenidos al mundo lucho metalero. Esta canción se llama Tu Corazón. Joder, es un tema que tiene unos arreglos muy guapos, muy rock and rolleros, pero una letra romántica, pervertida, llamémoslo así, un poco, no sé si tan poética, pero muy cachonda, donde hace comparaciones. Tenía el móvil acá el otro porque estaba viendo un poco la letra también, más que nada por eso. Y hace alusión a muchas cosas y es un temazo. Me gusta mucho el pam pam para pam pam para pam pam para pam pam. Esas pasadas de retorno son algo súper sencillo entre comillas, pero joder, qué guapo suena. Y ese toque tan rockero, esos inicios, esos cambios que va teniendo la canción con esa batería bien constante. No es tanto quizás tan cañera el doble pedal, pero sí una batería bien marcada, bien potente que me encanta. Me gusta mucho también como las guitarras
las dos se van organizando para después empezar con el riff cañero. Es muy interesante verlo, es que se dejan llevar con este rollo. Ese arreglo lo repiten varias veces porque es un arreglo muy guapo, muy potente, muy rockero y es muy agradable de escuchar, o sea, te motiva. A pesar de que el concepto de la canción quizás va más al romanticismo y al sufrimiento también y todo eso. Una canción que te dediqué, que me robaste, joder. Va por ahí. Pero bueno, para irnos directo a lo que pensamos, yo creo que es un temazo, sin duda. El bajo me encanta, los arreglos que tiene, esos retornos donde retorna con los mismos acordes de vuelta, lo mismo que hace la guitarra. Es muy disfrutable. La voz de Roe, cortita, es decir, por ejemplo, tu corazón embalsamado como un cebo. Es muy, muy poético y directo, no armoniza tanto la voz, sino que la tira más como de golpe. Me gusta mucho el toque que le da, cómo se deja llevar. La guitarra que hace todo, hace un par de arreglos al principio más lentos, como que desliza nomás las cuerdas, las deja llevar. Y él después comienza, cuando ya va con el riff cañero, comienza a hacer unos típicos solos que no tienen tanta complejidad, pero que son rock and rolleros, efectivos, orgánicos. Y me gusta como el estilo guan, taratatatan, guan, guan, y con efecto y todo. No, pero es una maravilla, muy rock and rollero, muy clásico, un sonido muy clásico y muy agradable, joder. Pega de maravilla. Me ha encantado el tema, no tengo nada más que decir, un disfrute. Y espero que a ustedes también les guste esta reacción, chicos. Nos vemos.